Marcina tapna. Yai, ima wari pumba lege. Imung dahana sangkise. Anisa, yumsigi mauni. Wahai tu tabada Zaki sauning bana maya horakle. Masado. Adubu, masado pathaduna, khongthang thuna, silki milki da yenglamlaga, mamasigi kada sangki. Abel, kaino si kuyeng sina. San, haujiktina, ay kuyna ngamledana. Mana kido ngamdorige. Mawalawde. Marcina wari pumba Zaki da liduna khanghalle. Wari singa du tabada sauning bana, pendabana, nungaitaba punamak punsankre. Phuk hogatuna walda makhutna kinna thele. Makhutsu hubatuna I thokne. Marci amadi sanana. Yai, kainong tawhidubo. Nakhut kado I thoklemi. Se, ima yengese. Zaki ki mamitsu pin thumalle. Asawbana kha siktuna khangi. Dahogi izat pumba yonba. Imungi izat yonba. Yumsiki izat pumba laikha tahanba. Pai, noi ani ngasidagine. Aigi isin nauna trabane. Karigumba yumsibu mache tana thugairabadi. Isilina oirasu aina makhoibu ikuchina hatkane. Marcina Zakibu khupakna thai. Aduga kappi. Kaino yai? Ha? Nangna nganglibadu kaino? Nasina naubu adumna tawna bayabro. Imana na khoibu wana poksabase. Na khoi masen yaknabu oinabro. Na khoi masen hatnanabro. Nangdi image lanne. Nangdi yumse kananabagidamagta ishorna isa oina phanghanbane. Nangi nasindagine. Nasin naw hatke haibu wahaido. Ima tabu pamdiye. Asi haiduna masa Zakibu konduna kapi. Zakina. Imase. Nangad may kapkano. Hojikti nasa lakle. Aini hingniba makai. Imagi mitagi pi mare amabahog tahalo. Aduga yumsibu kaina basin mami khuding magtine. Aina lemna mata tharo imase. Waphamse napabung tadribani. Napabung halaga pause hairagena. Natrati magi thabakta khudong thiba oigene haiduna dauna tambanona ima swaidre. Ima ai ngasidagi mathakta karoi. Ai gabugi kada lerage. Ai gabo kana nungaina leithoksi. Isudine gyan takhraboni. Nakhusinarni se. Masi hidak tebi ge layuko. Mamana Zakibu hidak tebi. Zakidi khalduraga pendabana masadu leifam khangjilaktre. Tanjaduda Jacop ka bemgasu kaithen tholubadagi halaktana moigi khonjel tabada sangai. Jacop. Yai, haledana. Hey, nakhutunu kaidore. Madhaudu ubada Zaki hogutuna madhaubu kole. Daw, nasulay. Dawbo amok hana wahalaroi. Masugi wahaidu tabada Jacop mapukni nungsirai. Jacop. Daw wade. Yai, kanana daw wai haige. Daw, nasu yai na matam khara mapanda salubada hongnamliba mayamse ubada yam bente. Dawgi izasu khachikti yengdaba. Aigi is naoni se yam patte. Daw, aina leringkai dawdu tomna thambiramba aikhoigi izat saman pumbase. Aina amata mahandana sanagani. Masugi wadu tabada Jacop harauzana. Isudani good. Nupa masa thuuko thauna layo. Achumba chalo. Thaksi kasi naina thabak amatawu matamdane wakhal muna khaluko. Aikhoi mayamgi asase isu yai nangna thunghaluko. Zakina madawgi makhong paiduna ningamdana singnaba magaloinana khurami. Daw nasuna wasakli. Aini hingningai sagai asibu kangani. Ipa ipugi mingchat kaidonungda manghaloi. Yai ma daw pele. Isugi wahise tabadane daw pele. Hawgala se daw wahaigise. School kaba horabanina ne. Kuina leithoano. Ticket ka urabro. Daw ai chatlaroi. Swaida dum tamagi. Nakoi mem satadoga ai sathokningtre. Ihe phare. Adudi nangsune SRD da daw hainarage ko.
Jackie makha tambadu chatre. Mayamdu senabu oina SRD da tamle. Mau ani du yeningdabana loirabani. Mathanta khalli. Machung haigalakpuna mitare. Nawani phuba soiroina. Tanjadu imungi ahal kaisu sathonaki. Lairiba haibabu makhoi matai manau mariga Jackie ga lei. Numittu Sunday ni. Home da sanakhibani. Leon. Abe. Abena. Yambo. Yellerapane. Kang na ngorgane sathas. Nang maroi mapang kay kasemo. Itu nugsibisa ahawbada bijadoini. Aya, hoy, ngawkhayo. Sathok kipena. Nongmata kisanda yen thongdabadu ahal leitringaida kisanduda yen thongjali. Tongana leiriba chakhumduda thongdangai onthokna thaksigasi hongnelojat khangdaba waraktaba masa mamu haibadu nongmagi oirei. Somdana phonda Jackie ahoy asang bangi pigi pare ahoy yam nungaijare thamage go imungsi lekha taba horak le khangnabanina Jackie advocate tanraga property mayamsi tasinba horak le maramdi mana loina pamnuba kalakpagi nate magi mingda leirabadi anisna kusidauba ngamlaroi khanbaini Jackie makhada gumdarai ayuki sakjadribani mamasina kangsoi thonglaga thambirambani Jackie ngakna kaindorido Leon yen ngobani noi babi bijagena Jackie khanghodena magi mafamrang khangdana thingba ngamdraba miholdu haigale prapap sinjila aga khanga sabadu haidoki pochai singdusu kaukhaiba langkhaiba hore Leon yai kaindoidubo ha abena oima Zala marina side Jackie saurasu mayambana haibadadi kumlamde adubu nupidi yorokpadagi mamittu red oire angang oiningaida Jackie na makhada kungphu sanaduna leiba matamda mayamba manau tumkhre haibasi masada phawe Jackie mayamga manade laigi nungsit lei haibasi masadi angang oibana kemta khangjade ahal gaisu kemta khangdi saurlaga mahak power lere adubu masadi kemta khangde saurukpa matamda mamit pura red oire mani yanglakpada Leo khangprek khangi yai Jackie khonjel ani thokna nganglaga kisante kanana yen thongwaige ha kisante kanana yen thongwaige habne khonjel dabada Leo abe mihul sudre Jackie laukhale kanana thongwaige habne Leo kanamtana haide Jackie na sangsilaga Leo bu maksam pairaga thangatli madu ubada salki hauna imungduda lawi it is milky sutaraduna kumthare tawniba mayamdu ubada it is yai kainung toisibo ha makut namaduna it is maksapaga thangatli mamagi sangum thakpa haigidabagi maramdi mahak mi oina poknabasu isorgi masani kanana su khangde masa phau khangjade adubu ngasidi marimak angakpu oire mayamba manauna phiding chongbudu ubada abem Jackie da thangna tungnomdagi thenbada Jackie gyan tarakduna anidu thadoi nangal da thangdu yungaga leibadu ubada Leo it is san loina sangai abena sikro nangda aigi purabese hatki khaladine nangbu so ine lemna tharoi Jackie phritu sagaire amukta atumna saukhidribani saugi sang wangkhalakpa matamdani mahak hingsabagi sajalakpani phritu sagairaga makut yetuna yungaga leiba thangdu satui aduga maridugi mamangda asokpa jagadu tapna oisinki hanagi adumna kemta dak phau lekhidre aduga salki di yanglai maridu pakhatpana loire Jackie ni yanglakpada salki mabuktu pairaga makhada tharo malo olaga khangi ahumdu sanjilaga salkida abe yai kainung toisibo it is yai nang ngasi tawriba mayam sikina ha Jackie na imungse noina kusira sido wero ngasi gi dodokse kanamta na haidok piero hek haidok padane mari ma khatokane ina madu hairamnaga magi kada prapakwa khale bathroom changlaga mamai ta thoi aduga mahak kanano khangjadre mirror duda ngakna yenglaga le ngahak leraga mahak
konungda maiba phawa maki manakta lai maibadu Jackie lakpu ubada ngak niang lai aduga khoirame Jackie di amuka hena angpu oire ida nasubu wafam sikari hagadabano khangtre maibadu Jackie yi wahaidu loina bab tare maibaduna pakhang bagi sayone maduna ne apokpa nama ibemagi ne sangom thakidibadu sauklaba kandada nahakki mapangaldu lakani ko wahaidu tabada Jackie pungak ngakre mathanda kanjai kare aibu pakhang bagi sayone aiba madu thokpi yaro mapi irasu selai maibana angang oiningaida nayambana tumlingaida nangna yumgi makhada leramki chumiko Jackie khalluraga haukhibasingdu ningsinglai mathanta pakhatpasu pawrai sor phau phungelai mapi du teithulaga idho nasudi miu eni dum leijage idhauna mukta aigi nuksi selauthokpiyo madu yaroine aide nate kana amatanasu madu ngamloi Jackie dakhina piramlaga khonglei thuna bag tu thoraga mayumda muhalai mahakna halakpada ahalgai loina leiramme mapukni nungsirakduna madaugi manakta sansilai do ai miuine hingba pame yaima kaidoragi subo ha se kaigi kapino nupanabu kadumna kapnabro isuda kanana gari hairage ai pakhangbugi sayone hai sumbrada hayo yaima mayamdu Jackie da loini yengi mamasina mamagi yai kaino isana haisibo hai passing bi mawani duna janna imasia yambungna hairise achumbane mahakse hingzabagi typeta mayamaga manau pagabu mukhut nama thangalaga hatke tobadane isena thangna thinbane aduga thangna satulaga khudakta dum oisankre aikhoi mani mak loina uhowe abiana chume mase aikhoi nauna haise leo idis chume mase ahagaido angpo oire Jackie di yanglai marsina yai sumbra haise kaino karigino nayambana naubu hatki khaliba masiro imana noibu pokserubagi nungaiba haibadubo Jackie maridugi wahaiduda pharuraba mihuldu amuk ngasai duga sapmanana khonjel olai mamit red oilai imungsida sanai yuneiba kusira sida wiyar madu ipa ipu haktagine sanakte nakhoi marini yumse panbe yar aina haiba indradi loi hatokani loina ngai marsina saksilaklaga khupakna thai yai abem ibema isuda phugano magi apamba aningbagi makhada aikhoi leisi ai warido haike ma pokpagi ahingdo aini yengnubada makhut yatta ibudo pakhangbagi ne mami tarami adagi sorti dasu maibaga tanabada aingonda hairakkhre ngasi phawbane wafamse ai sumba sumdabra yengena kanamata haidabani adubu achumbani mahakse aikhoina ishorni khangna thongni se yumsigi senglaba mapuni ko aigi isu sanaya idea Jacop karino ne mama nang haidubo madubu aikhoida hana haidribu karigino mai babo wafamdo phajabasu nate adugi sumathakta ainasu kya thajarude adubu asumna tawrakani khaludabana aikhoina saba sinjak phau pisaribasini tasengba dine mera bestamak pijaw harakpani pharese haukhre matungda noisuna nanauna nayambagi makokta leiganu ko samusago na thaudo zawra marsidi angpo oire mahakna kari papse lubagino khale nungtigi Jackie iru sengna luthuklaga mera bestamak saraga school chate nongmadi mahak mayamba manawbu larik makhatam hanning baphorai numidang saksaringai matamni Jacop ti home da satlubada sarakpana yaramde Jackie na hayengdagi nuanisu school chalase aniduna yengnaraga Leon ya
ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯝꯃꯔꯣꯏꯒꯦ ꯏꯗꯤꯁꯅ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯏꯀꯥꯏꯁꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯔꯀꯥꯟꯗ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯇꯝꯕꯁꯦ ꯖꯛꯀꯤꯅ ꯑꯗꯨꯏꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯉꯟ ꯊꯤꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯇꯝꯕꯗ ꯏꯀꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦ ꯂꯤꯌꯣꯅ ꯑꯣꯏꯔꯔꯣꯏꯌꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤꯅꯦ ꯏꯁꯥꯗ ꯍꯣꯠꯅꯅꯤꯡꯕ ꯍꯩꯅꯤꯡꯕ ꯐꯥꯎꯗ꯭ꯔꯤ ꯖꯛꯀꯤ ꯃꯣꯡ ꯍꯥꯗꯅ ꯑꯗꯨꯏꯗꯤ ꯅꯐꯤ ꯅꯔꯣꯟ ꯌꯣꯝꯃꯣ ꯍꯣꯝꯗ ꯂꯩꯔꯨꯔꯣ ꯅꯣꯏ ꯃꯔꯤꯃꯛꯅꯦ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯂꯩꯕꯤꯔꯅꯨ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯂꯦꯛꯑꯒ ꯍꯧꯒꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯎꯔꯦ ꯃꯦꯔꯥꯃꯦꯁꯇꯅ ꯍꯥꯎ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯃꯧ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯃꯈꯥꯗ ꯃꯅꯦꯝꯄꯣꯛ ꯍꯣꯏꯒ ꯆꯥꯕꯅꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯌꯦꯡꯅꯔꯒ ꯃꯆꯤꯟꯒ ꯄꯩꯗꯅꯒ ꯇꯧꯏ ꯖꯛꯀꯤꯅ ꯑꯍꯝ ꯊꯨꯟꯗꯁꯨꯅꯦ ꯃꯤꯠ ꯄꯥꯜꯂꯤꯀꯣ ꯅꯆꯤꯟꯗꯣ ꯆꯥꯅꯃꯛꯀꯤꯅꯦ ꯁꯣꯏꯅꯥꯏꯍꯟꯖꯅꯤ ꯃꯥꯔꯁꯤꯅ ꯌꯥꯔꯦ ꯏꯃꯥꯁꯤꯅꯅꯦ ꯐꯝ ꯊꯥꯔꯝꯂꯕꯅꯤ ꯄꯣꯊꯥꯎꯔꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯍꯣꯡꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯩꯒ ꯑꯕꯣꯛꯀ ꯏꯃꯥꯁꯤꯒꯅꯅꯦ ꯇꯥꯛꯄ ꯋꯥꯔꯛꯄ ꯉꯝꯂꯣꯏꯗꯕ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅꯅꯦ ꯑꯩ ꯍꯦꯛꯇ ꯇꯥꯛꯊꯒꯦ ꯑꯅꯤꯁꯤꯅꯗꯤ ꯃꯄꯣꯛꯁꯤꯃꯒꯤꯅꯦ ꯅꯥ ꯀꯣꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯆꯨꯈ꯭ꯔꯦꯕ ꯀꯨꯞꯈ꯭ꯔꯦꯕ ꯐꯅꯦꯛꯅ ꯃꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯒ ꯀꯤꯆꯟꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯏꯗꯤꯁꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯇꯣꯡꯉꯤꯁꯦ ꯑꯉꯥꯎꯕꯗ ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯂꯥꯏꯅꯤ ꯑꯕꯦ ꯆꯟ ꯂꯤꯌꯣ ꯄꯨꯟꯅ ꯅꯣꯛꯆꯩ ꯑꯕꯦꯝꯅ ꯍꯦ ꯇꯥꯔꯗꯤꯅꯦ ꯈꯥꯝꯃꯣꯏꯗꯕꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯈꯪꯉꯗꯤꯅꯦ ꯃꯥꯟꯅꯧꯔꯅꯨꯅꯦ ꯊꯦꯝꯕꯒꯅꯦ ꯁꯦꯒ ꯃꯥꯏꯒ ꯍꯥꯏꯅꯔꯗꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯌꯥꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯎꯁꯤꯠ ꯊꯑꯣꯏꯗꯕꯗꯨꯅꯤ ꯍꯧꯔꯛꯇꯣꯏꯁꯤ ꯅꯊꯧꯅꯥ ꯅꯔꯤꯡꯖꯦꯜ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯅꯣꯏꯅ ꯑꯐꯥꯎ ꯁꯥꯅꯨ ꯃꯥꯔꯁꯤꯅ ꯏꯀꯥꯏꯒꯤꯗꯤ ꯂꯩꯇꯦ ꯃꯃꯥꯏꯁꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨꯅꯤ ꯇꯥꯛꯄꯤ ꯇꯝꯕꯤꯕꯗꯤ ꯋꯥꯠꯂꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯁꯨ ꯋꯥꯠꯂꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯆꯥꯟꯅꯅ ꯂꯥꯛꯏꯗꯀꯣ ꯑꯕꯦꯝꯅ ꯍꯣ ꯃꯥꯅ ꯁꯛꯇꯥꯃꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯦ ꯅꯆꯤꯟ ꯅꯅꯥꯎ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯃꯤꯟꯅꯧꯔꯣ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪꯁꯨ ꯋꯥꯔꯝꯕꯅꯤ ꯍꯧꯒꯠꯂꯁꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯍꯧꯔꯅꯤ ꯃꯥꯔꯁꯤꯅ ꯏꯃꯥꯁꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯀꯩꯅꯣ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯝꯒꯦ ꯑꯕꯦꯝꯅ ꯍꯦ ꯌꯥꯎꯔꯨꯔꯅꯨꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯌꯥꯏꯃ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯒꯅꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯉꯥꯡꯕꯤꯅꯤ ꯃꯧ ꯑꯅꯤ ꯅꯣꯏ ꯏꯕꯦꯟꯕꯣꯛꯀꯤ ꯀꯥꯗꯅꯦ ꯂꯨꯈꯥꯛ ꯂꯩꯔꯝꯅꯤ ꯌꯥꯏꯃꯅ ꯆꯥꯛ ꯄꯤꯖꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨꯅꯦ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯐꯖꯅ ꯋꯥꯏꯔꯝꯒ ꯇꯩꯔꯨꯁꯨ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯀꯩꯝꯇ ꯈꯨꯝꯗꯦ ꯃꯅꯤ ꯃꯃꯧꯗꯨ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯕꯦꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯃꯤꯅꯥꯏꯔꯕ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯗꯨꯁꯨ ꯂꯣꯏ ꯆꯠꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯉꯝꯖꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯣꯏꯒꯦꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯑꯣꯏꯒꯦꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯅꯠꯇꯤꯌꯦ ꯂꯤꯌꯣꯅ ꯑꯁ ꯑꯕꯦ ꯇꯥꯔꯗꯤ ꯁꯤꯟꯅꯕ ꯇꯥꯔꯦꯃꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯨꯅꯨꯁꯦ ꯀꯣꯟꯗꯪ ꯐꯦꯡꯕꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯋꯤꯒꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯕꯛ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯃꯥꯔꯁꯤ ꯑꯕꯦꯝꯗꯅ ꯑꯅꯝꯕ ꯍꯣꯠꯅꯩ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯦꯅ ꯂꯩꯍꯜꯂꯦ ꯃꯇꯤꯛ ꯅꯥꯎ ꯆꯥꯎꯕ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯏ ꯖꯦꯛꯀꯤ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯇꯨꯝꯃꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯥꯏ ꯀꯥꯗ ꯂꯩ ꯉꯥꯡꯅꯕ ꯍꯥꯏꯅꯕꯁꯨ ꯂꯣꯡꯅꯗꯕꯅꯤꯅ ꯃꯥꯔꯁꯤꯁꯨ ꯀꯩꯝꯇ ꯍꯥꯏꯖꯗꯦ ꯖꯦꯛꯀꯤꯁꯨ ꯀꯥꯏꯗꯩꯅꯣ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯃꯌꯥꯗ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯀꯥꯞꯅꯕꯗꯒꯤ ꯏꯔꯥꯡ ꯊꯣꯛꯇꯅ ꯉꯟꯇꯥꯅ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯃꯃꯥꯁꯤꯅ ꯃꯧ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯐꯤꯔꯣꯜ ꯁꯨꯔꯒ ꯐꯧꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯕꯥꯏꯛꯇꯨꯗꯒꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯏ ꯅꯨꯡꯁꯥꯒ ꯁꯥꯕꯅꯦ ꯈꯔꯒ ꯃꯁꯤꯡ ꯐꯠꯇꯕꯅꯤ ꯃꯩꯗꯨꯗ ꯃꯩ ꯍꯧꯔꯒ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯉꯛꯏ ꯖꯦꯛꯀꯤꯅ ꯃꯥꯁꯦ ꯍꯦꯛꯇ ꯈꯣꯟꯖꯥꯎ ꯊꯥꯗꯩ ꯃꯃꯥꯁꯤꯗꯤ ꯄꯥꯈꯠꯄꯣꯏ ꯀꯩꯕꯣꯏ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯏ ꯌꯥꯏ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯃꯥꯔꯁꯤ ꯈꯪꯖꯗꯕꯅꯤꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨꯗ ꯅꯥꯟꯕꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯀꯩꯗꯧꯏꯅꯣ ꯍꯩꯃ ꯏꯃꯥꯁꯤ ꯐꯤ ꯐꯧꯔꯨꯕꯅꯦ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯏꯆꯥꯅ ꯉꯟꯅ ꯍꯜꯂꯛꯏꯁꯤꯕꯣ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯗ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯐꯥꯅꯕ ꯉꯟꯇ ꯂꯥꯛꯄꯅꯦ ꯐꯥꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯃꯧ ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯇꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯇꯝꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯗꯤꯅꯦ ꯑꯩ ꯋꯥꯔꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯔꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯧꯅ ꯂꯩꯌꯨꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯅꯝꯊꯔꯛꯏ ꯍꯌꯦꯡꯃꯛ ꯏꯕꯦꯟꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯕꯣꯛꯁꯨ ꯏꯃꯥꯁꯤꯁꯨ ꯗꯧꯁꯨ ꯍꯣꯝꯗ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯨꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯂꯥꯁ ꯋꯥꯔꯅꯤꯡꯅꯤ ꯃꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯀꯥꯈꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯔꯁꯤ ꯃꯊꯥ ꯁꯥꯔꯦ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯍꯜꯒꯩꯗ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯖꯦꯀꯣꯞ ꯐꯔꯦ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯍꯣꯝꯗ ꯂꯩꯔꯨꯔꯁꯤ ꯌꯦꯡꯂꯁꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯄꯥꯡꯒꯜ ꯏꯊꯧꯅꯥ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯦ ꯐꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯂꯁꯤ ꯁꯅꯥꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯌꯥꯏꯃ ꯖꯦꯀꯣꯞ ꯍꯣꯝꯗ ꯂꯩꯔꯨꯔꯁꯦ खरा कन्ना ngangi manasu khara tathire mathakdagi masin manawdi haraubana loire homda laikhrani imungsi makhoi ani na palhurani khanbada sanana kaigino yaima
Jacop, Atay ahal gay na ne, ima sibu aada layminarase haye. Sanana, Hoy hoy, layurasi. Zeki na haibagi matung ina, madau Jacop, mamasi, maben, maboksi, loina, home da thadokre. Adubu, Jacop na phazana, aswengam yaudana hairami. Zeki su madau na phatanung da thoa laroi haina wasai. Ahal gay su sadkre. Zeki su school sadkre.